Yeah. No, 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 no. No, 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 no. Non, non. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs mène à la ruine. Les nations s'agitent, mais pourquoi? Les peuples complotent, mais c'est pour rien. Les rois de la terre se préparent au combat. Les princes se concertent contre le Seigneur et contre le roi qui l'a consacré. Rompons les liens qu'il nous impose, disent-ils, rejetons leur domination. Mais le Seigneur se met à rire, celui qui siège au ciel se moque d'eux. Puis il s'adresse à eux avec colère et les terrifie par son indignation. À Sion, la montagne qui m'est consacrée, dit-il, j'ai consacré le roi que j'ai choisi. Laissez-moi citer le décret du Seigneur, il m'a déclaré: c'est toi qui es mon fils, à partir d'aujourd'hui, c'est moi qui suis ton père. Si tu me demandes toutes les nations, je te les donnerai en propriété. Ton domaine s'étendra jusqu'au bout du monde. Tu les maîtriseras avec une autorité de fer. Tu pourras les briser comme un pot d'argile. Eh bien vous les rois, montrez-vous intelligents. Laissez-vous avertir, souverain de la terre. Soumettez-vous avec respect au Seigneur. Reconnaissez en tremblant son autorité, de peur qu'il se fâche et que votre projet vous perde, car sa colère peut s'enflammer tout à coup. Heureux tous ceux qui ont recours à lui. Seigneur, que mes ennemis sont nombreux, que de gens se dressent contre moi, que de gens disent à mon sujet aucune chance que Dieu vienne à son secours. Mais toi, Seigneur, tu es pour moi un bouclier protecteur. Tu me rends ma dignité et ma fierté. Si j'appelle le Seigneur à mon secours, il me répond de la montagne qui lui est consacrée. Je me suis endormi pour la nuit. Au réveil, je reprends conscience que le Seigneur est mon appui. Je n'ai plus peur de ces milliers de gens qui m'assaillent de tous côtés. Interviens, Seigneur, oh mon Dieu, au secours. Voilà, tu frappes à la joue mes ennemis, tu casses les dents aux méchants. Seigneur, c'est toi qui peux sauver, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Quand je t'appelle au secours, oh Dieu qui rétablit mon droit, réponds-moi déjà quand j'étais opprimé, tu m'as rendu la liberté. Fais-moi la grâce d'écouter ma prière. Vous autres, jusqu'à quand salirez-vous mon honneur? Vous qui aimez accuser pour rien et qui cherchez à me calomnier, apprenez que le Seigneur distingue celui qui est fidèle. Il m'écoute quand je l'appelle au secours. Si vous êtes fâchés, ne vous mettez pas en tort. Réfléchissez pendant la nuit, mais restez tranquille. Offrez plutôt les sacrifices convenables et fiez-vous à la décision du Seigneur. Beaucoup se plaignent, que nous aimerions voir le bonheur. Seigneur, fais-nous bon accueil, mais dans mon cœur tu mets plus de joie, que ces gens n'en trouvent à récolter tout leur blé, tout leur vin. Aussitôt couché, je peux m'endormir en paix, car toi, Seigneur, toi seul, tu me fais vivre en sécurité. Seigneur, écoute ce que je dis. Remarque mes soupirs, mon Dieu, mon roi, sois attentif à mes appels. C'est à toi que j'adresse ma prière dès le matin. Seigneur, entends-moi dès le matin. Je me prépare à être reçu chez toi et j'attends. Tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa place chez toi. Tu ne supportes pas d'avoir des insolents devant toi. Tu
Tu détestes tous ceux qui font le malheur des autres. Tu élimines les menteurs, Seigneur. Tu as horreur de ceux qui pratiquent le meurtre et la fraude. Mais ta bonté pour moi est si grande que je peux entrer chez toi pour m'incliner avec respect face à ton sanctuaire, Seigneur. Tu es un Dieu loyal, sois mon guide à cause de mes adversaires. Aplanis devant moi le chemin que tu m'appelles à suivre. On ne peut se fier à ce qu'ils disent. Ils ne pensent qu'à nuire, leur langue leur sert à flatter, leur bouche est une tombe ouverte. Oh Dieu, déclare les coupables, que leur intrigue les mène à leur chute. Chasse-les pour toutes leurs fautes, puisqu'ils te sont rebelles. Quant à ceux qui ont recours à toi, qu'ils se réjouissent, qu'ils crient leur joie pour toujours, qu'ils chantent victoire à cause de toi. Tous ceux qui t'aiment, tu es un abri pour eux. Toi, Seigneur, tu fais du bien aux fidèles. Ta bienveillance est comme un bouclier qui les protège. Seigneur, tu es irrité contre moi, mais ne me condamne pas. Tu es indigné contre moi, mais renonce à me punir. Seigneur, aie pitié de moi. Je suis sans force, Seigneur, guéris-moi. Je suis profondément troublé, je suis en plein désarroi. Et toi, Seigneur, jusqu'à quand m'en voudras-tu? Reviens me délivrer, Seigneur, toi qui es si bon. Sauve-moi, car dans la mort on ne peut plus penser à toi. Chez les défunts on ne peut plus te louer. Je m'épuise à force de soupirer. Chaque nuit je trempe mon lit de larmes, j'inonde ma couche de pleurs. Mes yeux se voilent danger de chagrin, je n'y vois plus danger d'adversaire. Allez-vous-en, vous tous qui faites le mal, car le Seigneur a entendu mes pleurs. Oui, il a entendu ma supplication, il a accueilli ma prière. Honte à tous mes ennemis, qu'ils soient plongés dans le plus grand désarroi, qu'ils repartent sous d'un couvert de honte. Seigneur mon Dieu, c'est à toi que j'ai recours. Sauve-moi, délivre-moi de tous ceux qui me persécutent. Sinon, comme des lions, ils me déchireront. On me mettra en pièces sans que personne me délivre. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait ce qu'on dit, si mes mains ont commis un crime, si j'ai rendu le mal pour le mal ou dépouillé celui qui m'en veut sans raison, alors que l'ennemi me poursuive, qu'il me rattrape, me piétine à terre tout vivant et traîne mon honneur dans la boue. Fâche-toi, Seigneur, et interviens. Oppose-toi à mes adversaires furieux. Toi qui établis le droit, veille auprès de moi, que les peuples se rassemblent autour de toi. Et toi, domine les du haut de ton trône, Seigneur. Toi qui juges les peuples, rends justice à ma loyauté, à mon innocence. Fais cesser les méfaits des méchants, affermis les fidèles. Toi qui perces le secret des consciences, toi le Dieu juste, mon bouclier protecteur, c'est Dieu, le sauveur des hommes au cœur droit. Dieu est injuste, juge, mais il reste chaque jour un Dieu sévère, c'est sûr. L'adversaire recommence, il aiguise son épée, il tend son arc et vise. Il se prépare des armes de mort, il apprête des flèches incendiaires. Le voici qui conçoit ses méfaits, qui porte en lui le malheur et qui accouche du mensonge. Il creuse un trou profond, mais il tombe dans son propre piège. Le malheur qu'il a préparé lui revient sur la tête, la violence qu'il a conçue lui retombe sur le crâne. Je veux louer le Seigneur pour sa loyauté, célébrer par mes chants le nom du Dieu très haut. Ô Seigneur notre Maître, que ta renommée est grande sur toute la terre. Oh, non, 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 non. Ta majesté surpasse la majesté du ciel. Mais c'est la voix des petits enfants, des tout petits enfants, que tu opposes à tes adversaires.
Elle est comme un rempart que tu graisses pour réduire au silence tes ennemis les plus acharnés. Quand je vois le ciel, ton ouvrage, la lune et les étoiles que tu y as placées, je me demande, l'homme a-t-il tant d'importance pour que tu penses à lui? Un être humain mérite-t-il vraiment que tu t'occupes de lui? Or, tu l'as fait presque l'égal des anges, tu le couronnes de gloire et d'honneur. Tu le fais régner sur tout ce que tu as créé. Tu as tout mis à ses pieds, moutons, chèvres et bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux, les poissons, et tout ce qui suit les pistes des mers. Ô Seigneur, notre maître, que ta renommée est grande sur toute la terre. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. De tout mon cœur, je veux te louer, Seigneur, et raconter toutes tes merveilles. Je veux chanter victoire à cause de toi et te célébrer par mes chants. Dieu très haut, mes ennemis ont fait demi-tour. Ils ont trébuché, ils ont succombé devant toi. Tu m'as fait droit, tu m'as rendu justice. Sur ton trône tu sièges en juste juge. Tu menaces ces païens, tu fais succomber ces infidèles. Tu effaces leur nom pour toujours. L'ennemi est réduit à rien, définitivement ruiné. Tu as dépeuplé ces villes, il ne reste d'elles aucun souvenir. Le Seigneur siège sur son trône éternel qu'il a dressé pour le jugement. C'est lui qui juge le monde avec justice, qui arbitre impartialement entre les peuples. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, un refuge dans les temps de détresse. Qu'il compte sur toi, ceux qui savent qui tu es, car tu n'abandonnes pas ceux qui se tournent vers toi, Seigneur. Célébrez par vos chants le Seigneur qui a son trônation. Parmi les peuples proclamez ses exploits, car il demande des comptes aux meurtriers. Il se souvient de leurs victimes, il n'oublie pas les pauvres qui crient vers lui. Accorde-moi ton appui, Seigneur. Considère la misère que j'endure par la faute de ceux qui m'en veulent. Toi qui m'arraches aux griffes de la mort. Alors je répéterai tous les motifs que j'ai de te louer dans la communauté de Sion. Je crierai ma joie de t'avoir comme sauveur. Les païens sont tombés dans la fosse qu'ils avaient creusée. Ils se sont pris les pieds au filet qu'ils avaient tendu en cachette. Le Seigneur a montré qui il était, il a rendu la justice. Il prend l'infidèle à son propre piège. Que les infidèles retournent au monde des morts. Ces païens oublient tout ce qui est Dieu, mais Dieu n'oubliera jamais le malheureux. L'espoir n'est jamais perdu pour les pauvres. Interviens, Seigneur, que l'homme ne soit pas le plus fort. Traîne les barbares devant ton tribunal, Seigneur. Fais-leur peur qu'ils le sachent, ces barbares, ils ne sont que des hommes. Seigneur, pourquoi te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu quand la détresse est là sans honte? Le méchant exploite les pauvres, les voilà pris grâce à ses machinations. Le méchant se vante de ses ambitions en empochant ses gains malhonnêtes. Il maudit le Seigneur, il se moque de lui. Le front haut, le méchant se dit: Dieu n'exige rien, il en est incapable. Voilà toute la pensée du méchant. Ses méthodes sont toujours efficaces. Les jugements de Dieu ne l'affectent pas. D'un souffle il balaie ses adversaires. Il pense: je ne cours aucun risque, je resterai toujours à l'abri du malheur. Il n'a que malédiction à la bouche, propos menteurs et violence, sa langue ne produit que malheur et misère. Il se tient embusqué près des villages, en cachette il assassine l'innocent. Il ne quitte pas des yeux le faible, il guette embusqué comme un lion dans son fourré. Il guette le pauvre pour le capturer, il le capture en l'attirant dans son filet. Sa victime est assommée, vaincue, le faible est tombé en son pouvoir. Et le méchant pense: Dieu n'y prend pas garde, il ne veut pas le savoir, il ne voit jamais rien. Debout, oh Dieu, interviens, n'oublie pas les pauvres. Pourquoi le méchant se moquerait-il de toi en se disant que tu le laisseras faire? Toi tu vois la peine et le tourment du pauvre, tu veilles à prendre en main sa cause. C'est à toi que le
c'est son sort. Et c'est toi qui viens au secours de l'orphelin. Brise le pouvoir du méchant sans foi ni loi. Si l'on cherche alors le mal qu'il a fait, on ne trouvera plus rien. Le Seigneur est roi pour toujours. Les barbares disparaîtront du pays. Seigneur, tu entends les souhaits des humbles, tu leur encourages, tu écoutes avec attention pour faire droit à l'orphelin, à l'opprimé. Ainsi personne sur terre ne pourra plus être un tyran. J'ai mon refuge auprès du Seigneur. Comment pouvez-vous me dire, file, comme un oiseau dans les montagnes? Mais regarde bien, les méchants tendent leur arc. Ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur les hommes au cœur droit. Les valeurs de la société sont en miettes. Que peut faire alors le fidèle? Le Seigneur est dans le temple qui lui est consacré. Le Seigneur a son trône dans le ciel. Il ne perd pas de vue les humains, il les évalue d'un coup d'œil. Il sait à quoi s'en tenir sur les fidèles, mais il en veut aux méchants, aux amateurs de violence, qu'ils fassent tomber sur les méchants une pluie de catastrophes. Souffre enflammé, vent de tempête fondant sur eux, voilà le sort qui les attend. Car le Seigneur est juste, il aime tout ce qui est juste, et les hommes droits le verront face à face.